Ayan guys, sarap ng ulam namin tanghalian. Ayan. Ba't parang may maputitan talong? Hindi na, taluto na yan. Ayan, sarap guys, dining-ding. Ang sarap ng amoy. Alam nyo guys kung anong isinahog ko dyan? Tinapa. Hinimay ko po yung tinapa guys. Ayan, sarap. Ang ulam ni Lola Mutes, gulay, ang sarap. Masustansyang gulay. Ampalaya, talong. May kamote po yan. Yung sweet potato. May malunggay. Ating ano yun guys. Para makita nyo yung malunggay sa ilalim. Wow! Oh, ayan guys. Sarap. Diba? Ayan yung ampalaya. Ampalaya. Sarap yan guys. Sarap. Kakagutong. Yan guys, ulam nila.